international companies, which are powerful social economic players, are already international. But why stop at 100 years? It is very much fun to think on a human scale. A human scale is 100,000 years, 10,000 years. Our species has been around for 1 million years. Maybe Homo sapiens talking, creating 100,000 years. What about a very short time compared to that, 1,000 years? Remember, all of science, modern science, is only 400 years old. The Industrial Revolution, less than 150, about 150. What will be in 1,000 years? Of course, none of us can imagine. But some of the things that will change due to our science and will be big problems as well in the future will be things like a much increased lifespan. We've doubled the lifespan in 100 years, 200 years, with just better nutrition and better medicine. But now that we can control the human genome, we will have, I have no doubt, a much larger lifespan, 200 to 400 years. We also face the possibility, the likelihood of changing the genetic code, of hurrying up mutation and evolution by our interfering with our own DNA. That might be good. It might lead to, for example, a longer life. But it's bound also to lead to speciation. What happens to all species, successful species that don't go extinct, is that they divide up into many species. We too are probably just a branch along the way in the evolution of our species. And we might evolve into more than one species, which could cause big social problems. And finally, if we survive on the order of 1,000 to 10,000 years, we will start, or life on Earth, our successors, will start populating the galaxy. It's an easy calculation to realize that if you can survive, if we could survive about 1,000, 10,000 years, we could populate the whole galaxy in a few million years. We would not send people to other stars, other planets, which we're beginning to explore from afar. We would send information, robots with the information necessary to reconstruct from local materials life. That's all you need. Bits of information that encode the genetic code. And we could do this with micro robots in a way that would explore our immediate vicinity. And once you start an exponential expansion like that, you could rapidly, on the time scale of the galaxy, which is billions of years, very rapidly populate the galaxy. So, with that, I conclude, and I conclude with the prediction, the final prediction, that science will be even more important in tomorrow's world. It will continue to reveal more of nature's secrets, increase our control over its forces, with consequences that are both good and potentially bad. My hope is that the culture of science will inspire us to
exploit the good and avoid the bad. Thank you. For your fascinating lecture. Before I give the question for the audience, let me summarize your lecture in Thai for a few minutes. You can listen to the Thai version of your talk also. จากหัวข้อนะคะ Science and Human Development แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าวิทยาศาสตร์และพัฒนาการของมนุษยชาตินะคะโดย Professor Prof ได้พูดเกี่ยวกับกิฟต์หรือของขวัญจากวิทยาศาสตร์5ประการสำคัญนะคะก็คือของขวัญชิ้นแรกก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะต่อมาก็คือความเข้าใจในธรรมชาติหรือองค์ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะการควบคุมและจัดการธรรมชาติแล้วก็ internationalism หรือลัทธิการอยู่ร่วมกันระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ถึงอันสุดท้ายที่เป็นข้อสำคัญก็คือการตั้งคำถามและการคาดการณ์นะคะที่เรามาดูของขวัญชิ้นแรกก่อนเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะก็คือเน้นถึงความเข้าใจที่ควรจะได้มาจากการทดสอบความคิดนะคะของเราโดยการสังเกตและทดลองซึ่งความจริงเหล่านี้ซึ่งได้มาจากการสังเกตและการทดลองได้มาจากธรรมชาติโดยไม่ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของการเมืองหรือความเชื่อทางศาสนานะคะแล้วก็ทฤษฎีทั้งหมดที่เราเคยเรียนรู้มาสามารถเปลี่ยนแปลงได้และจะต้องผ่านการทดสอบและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะและทุกคนควรจะต้องเข้าถึงการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ได้นะคะนี้ข้อสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทิ้งท้ายไว้สำหรับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือวัฒนธรรมที่อยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์นะคะต้องการสังคมที่เปิดกว้างในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะในการอภิปรายนะคะเพื่อที่จะแล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้วิทยาศาสตร์นำกลับไปสู่สังคมทำให้สังคมมีความอดทนนะคะแล้วก็มีประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นค่ะทีนี้มาดูของขวัญชิ้นที่2ก็คือองค์ความรู้ของธรรมชาติหรือความเข้าใจในธรรมชาตินะคะทางด้านฟิสิกส์นะคะ Professor Prof ก็ได้ให้ตัวอย่างสำคัญ3ด้านก็คือฟิสิกส์นะคะแล้วก็จักรวาลวิทยาหรือ cosmology นะคะแล้วก็ชีววิทยาทางด้านฟิสิกส์ก็ได้พูดเกี่ยวกับการค้นพบนะคะทางฟิสิกส์ตั้งแต่เริ่มต้นแต่กาลิเลโอนิวตันแม็กซ์เวลล์แล้วก็บอลต์แมนนะคะแล้วก็พูดถึงว่าเราได้ค้นพบไปจนถึงระดับอะตอมแล้วก็อนุภาคที่เล็กยิ่งกว่านะคะแล้วจนทำให้เกิดความรู้ต่างๆมากมายทั้งทฤษฎีสัมพันธภาพแล้วก็กลศาสตร์ควอนตัมนะคะซึ่งการศึกษาสิ่งที่เล็กกว่าอะตอมนะคะซึ่งเราเรียกว่าอนุภาคมูลฐานเนี่ยทำให้เกิดทฤษฎีเรียกว่าควอนตัมโครโมไดนามิกส์หรือ QCD นะคะส่วนองค์ความรู้อีกอันนึงเกี่ยวกับเรื่องของจักรวาลวิทยาหรือ cosmology นะคะก็Professor Prof ก็ได้พูดถึงว่าในศตวรรษที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลมากขึ้นมากมายได้ค้นพบว่าจักรวาลจริงๆแล้วในจักรวาลเนี่ยประกอบไปด้วยกาแล็กซี่หรือดาราจักรอยู่นับแสนล้านกาแล็กซี่นะคะซึ่งจักรวาลเนี่ยได้ถือกำเนิดมาจากปรากฏการณ์บิ๊กแบงเมื่อประมาณนะคะ 14,000 ล้านปีที่แล้ว